Fua Abdur Rohim Bolke. Halamiya Oksoremu. Halamiyar fua Yaháya Oksoremu. Iín Mog bagiye dóri niyói de. Endilla fottí farattí fañs zon, háñt zon, 10 zon, 20 zon dóri niyói. Tóile Ruáingalla ham goródde zará asó, tuáñrar page or mazé cisín leká nái. Ói Ruáinga ókkol lottí fúniyoré cisín amol gorón sa. Business action, iín bec kom. Háiyar Minarar manúic, Sadikka farar manúic zará asó, hone ki mor sabi ba faiyó de óile telifon gorí di felaiyó. Garir sabi, góror sabi, bekkún azi háilla umra goittó zaidde eçé. Business, koumor dorod, soya alok alok cisín. Fottín hóbor hoóidde, inor honó faida no dóile, hoiyúm deri. Iín dóri niyó hoódde, Kinisi, Tombazaror Kinisir, Muten Saforo, Abdul Hakim, Mokhlusunoro Abdur Rohim, Halamiyaro Yahaya. Endilla fottí farar mazé dóri niyói de asé, no? Cisín Ruáingar page or mazé no faiba. Hoçé? Koumi ham, dordi ham zará gorér, ador lager, koumoré muhábbot lage, koumoré eçe gile diyan ekkán foto, bidiyo, ador muhábbot, etodin baade lob faiyí, wagaira, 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 wagaira. Iín ziín asé, ítarar page or mazé cisín nái. E haddúa. Kiyá? Zará murdar dofon goré, ítarattú murdar ki nái? Mehésus nái. Ítare meçir tole gola didde falla, ítare meçir tuli didde falla, ítare meçir, ítarattu mehésus nái. Ítar ham golai don. Étila óice siyan. Ítar ham meçit golai don. Kobor kuron, manúic aníbo, meçit golai don, ítar ham yián. Ítare zaiyóre zodi fusár goré, keén danda manda, keén soler en hoilé, hóde yiántu manúic mora tora nái. Étella añára hadiya wagaira no fair. Kiyá manúic uggúa moille, héçe dofon goríle, kobor kuroiya muroiya asé de, fattór doiya, meçi doiya, iín te hodún, iín hodún ar gour. Iín hodún de asé kompaniye manúic raikké de, ham iín goríbolla beton diyóre. Lekin éçe yó, ítara maa baf mori giyói, folana dosana goi, ítarar namot sodka zakat goré hoçé, ítarare diyan ekkán foicá toicá de. Tarattú fusár gorí soógoi tuñí zailé, keén ki hóbor tobor danda danda kiccú onnán hoilé manúic zon no morer, hom morer, te diya uggúa fai de iín hát furai zagói. E haddúa moille éçe hoór tiya de iín hát furai zagói, no kula. Hoódde maincóre manúic mora ar insaniyotor ham gora, bizines, iín hono ki no, kessú no. Feeling héçe bútore no goré. Héçe bútore feeling nái. Fottí din page or mazé nizor page hoilé Facebook or site uggúa ar iya. Ói website or site uggúa, azkal de maincé website use uddá no goré kiyá? Feri belac, zar non tar fon, zar non tar fon mariyóre zaigói faredde éçe, abar hotte duñrir goi page uddá tiya diyóre duwa uggúa page gulom, bout zonore hoilam. Duwa page kúlo, duwa website kúlo, tuáñra koumor ham goró na, buddí baribó, jozbat baribó, haz dile goriba tuáñra noiya manúic di. 10-20 zone mili tiañ 200 1000 tuliyóre di félaibolla. Hóde tiañ 5000 tullí, ya tiañ 200 tullí, tiañ 500 tullí, inikka lowai añára eddúrot azur óibolla saá de. Mani ki añára decór ham gorí sodeka dir. Subhanallahi wa bihamdihi. Ó Allah, añáráre nize kucíc nogorír, añára tar kam faiyum de yián to hono Arkanor hókdar boniyum de yián to hono hísab no.